yang pertama saya beli saat memulai usaha kayu. Pertama, jigsaw ini kenapa saya memilih jigsaw merek NRT Pro dan kenapa juga awal mula saya membeli ini, karena waktu itu budget saya minim dan dalam pikiran saya harus mempunyai satu gergaji atau alat potong yang fungsional, maka meminanglah ini. Nah, yang kedua saya membeli satu set bor dengan merek modern. Dengan uang 325.000 saya sudah mendapatkan satu set modern. Di dalam box ini saya sudah mendapatkan satu mesin bor dengan besaran kepala maksimal 13 mm, satu pasang sarung tangan tinju, sarung tangan bor. Ini beda-beda, bukan satu pegangan untuk bor itu sendiri, 1 meteran dengan panjang maksimal 3 meter. Dapat ini juga sebanyak 1 2 3 4 5 buah. Dapat ini juga pisser untuk skrup, dapat 1 buah pensil, dapat guide untuk nanti masuk ke sini untuk mengukur kedalaman. Dan ini nih yang menarik. Sudahlah, lihat saja bro. Dapat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mata bor besi yang
tidak bisa kuat move on, malah bengkok-bengkok seperti ini. Bisa dilihat langsung. Dapat mata bor untuk beton juga 1 2 3 4 5 sebanyak 5 buah, sama juga boro-boro buat beton. Terima keadaan aja susah ini nih. Sebagai gantinya saya ini beli lagi bro, beli lagi di Tokopedia waktu itu, mereknya Nankai. Berapa buah ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 piece. Patah satu. Ini juga patah bukan saat digunakan waktu kerja ya bro ya. Jadi bahkan ini patah pas waktu pembuatan video yang pertama, lagi set penempatan. Saya lupa tidak mencabut dari mesinnya, jatuh ya jadi patah ini. Tapi overall untuk ini bagus kok, ke kayu kuat, ke besi juga kuat, worth it lah ini. Saya beli seharga 39.500, belum termasuk ongkos kirim ya. Untuk dua alat ini yang saya beli dengan harga murah, cukup worth it, dan sampai saat ini pun saya masih menggunakan buat alat ini sebagai penunjang kerja. Jadi buat kalian yang mau beli mesin bor ini jangan sampai kecewa seperti saya, karena harus membeli lagi satu set mata bor dan mengeluarkan lagi biaya, karena ini tidak kuat dipakai ya. Walaupun nggak sesakit dikecewain dia yang memilih pergi saat kita lagi sayang-sayangnya dan harus merelakan melihat dia dipelukan orang lain. Baik, kita akhiri saja gigi serangan ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah. Juga jangan lupa follow Instagram saya di Pinky_Gallery. Thanks for watching. Mari berkarya dengan cara kita sendiri dan ubah patah hati menjadi prestasi.